Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgate khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādarūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati. ārammaṇapaccayā. Athavā sampayuttā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā khandhā dve mahābhūte. Athavā vippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallāgaṇe vatthuṃ paṭicca khandhā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Athavā sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava Āsavasampayuttakadhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttadhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhandhapaṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttadhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttadhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekakkhandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttadhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khantiyā mohañca paṭicca. Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhaseraṇā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakaseraṇā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohaṃ paṭicca sampayuttakaseraṇā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khantiñca mohañca paṭicca sampayuttakaseraṇā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha. No natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā, na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallākhane, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Katattā rūpā, upādā rūpā. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ, vatthupaccayā domanassā Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dve khandhe āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā dve khandhe paṭisallāgaṇe vatthuṃ paccayā khandhā-cakkhuāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ paccayā āsavavippayuttakā khandhā vatthuṃ paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dve khandhe āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dve khandhe adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ upanissayaṃ. Āsavavippaññuto dhammo uppajjati na hetupaccayaṃ. Vicikicchāsaṅkhate uddeccasaṅkhate khantipaccayā vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Āsavavippaññutaṃ dhammapaccayā āsavavippaññuto dhammo uppajjati na hetupaccayaṃ. Ahetukaṃ āsavavippaññutaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhane cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakaṃ khandhaṃ, vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippaññutañca dhammapaccayā āsavavippaññuto dhammo uppajjati na hetupaccayaṃ. Vicikicchāsaṅkhate uddeccasaṅkhate khandhi ca vatthu ca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava, na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatiyā tīṇi no vigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Hetuyā cha ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayaṃ. Vicikicchāsaṅkhate uddeccasaṅkhate khandhi sañcatto vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ sañcatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayaṃ. Na hetuyā dve nādhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasaṅkhato vicikicchāsaṅkhato uddeccasaṅkhato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Goraputtassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ sammakkhātacittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttakhandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ tusitaṃ jhānaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvato āsavavippayutte khandhe ārabbha Domanassasahagataṃ visaṅkhissasahagatā uddhaccasahagatā khandhasaṃmoho ca uppajjati. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate visaṅkhissasahagatā uddhaccasahagate khandhasaṃmoho ca ārambha āsavasaṃyuttakakhandhā uppajjanti. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.